perpulungen alu mehamat, mari radu ras kita kerina tedis. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa, mereken ulih pendahinta. I bas Yesus Kristus si pengasup kita persembahken kegeluhenta, ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas teptep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Kejadin 8 ayat 20. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 282 ayat 1. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan penemu. Aku enggo terselamatkenNdu arah lias ateNdu. Dalam ateNdu aku, simpar Kam alu bangku, lias ateNdu arah lias, kupuji Kam tetap hari. Perpulungen banci kam kundul. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rangi. Beligai pitu minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba 2000 roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep 1000 roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken. Janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen. Janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap. Subuk i ja pe ia tading. Imamat 23 ayat 15 seh 21. Mari dage sipuji Dibata alu ngendeken ende-endenta nomor 315 ayat 1. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina, erdandanken aru ateta kerna keperlun nggeluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng. Siakuken kelepakenta alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 305, siendeken ayat 1. Perpulungen, alu mehamat mari radu ras kita kerina tedis. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta. Nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas uis si man pakendu. Erga nge kesah asangken nakan, janah erga nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 25. Sikataken bujur man Tuhan, alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 204, siendeken ayat 1. Pulungen banci kam kundul. Sope denga kita megiken Kata Dibata bagin si pemena, mari sidengkehken sada pujin i bas sektor Betpage Paris nari. banci kam kundul. Gundari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Roma 12 ayat 1 seh 2. Bagenda Kata Dibata. Lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Bahan perbahta i bas Minggu tanggal 5 Juli 2020, ibuat i bas Bilangen 15, menaken ayat 17 seh 21 secara tunggal, alu tema persembahen khusus man Tuhan. Ope denga sidengkehken kerna Kata Tuhan, mari ras kita mindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan isehken kami ku adep-adepenNdu i bas jam erpagi-pagi enda. I ja Tuhan berekenNdu denga kesempaten man kami kerina naman perpulungenNdu guna ngelakoken nembah muji man baNdu. Aminna gia Tuhan i bas paksa enda la kami ras-ras pulung i rumah pertotonNdu. E maka Tuhan, awal, pertengahen seh pendungina kebaktin kami enda. Kam Tuhan si ngajari kami, gelah kataNdu e Tuhan, banci jadi ciken i bas kegeluhen kami. Janah pe Tuhan labo lit kebeluhen ras kepentaren i bas kemahenNdu lako nehken kataNdu i bas wari si sendah. E maka sampatindu kemahenNdu Tuhan, gelah banci kataNdu e Tuhan, jadi luah man kerina naman perpulungenNdu. Ngerana Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Bahan khotbahta Bilangen 15, menaken ayat 17 seh 21, bagenda kata Tuhan. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si asilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi tasakken kam roti si bahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mempersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si tasakkenndu harus iberekenndu man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Shalom ras mejuah-juah. Adi ngerana kita arah kitab enda, emkap Bilangen 15, emkapken karena undang-undang persembahen si ibereken Tuhan man Musa. Dingen jadi si enda si man ikuten bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan. Tentu adi ngerana kita kerna persembahen man Dibata, pas bagi kata Tuhan enda, tentu lit carana uga kita ersembah khusus man Dibata. Janah adi sikaitken ras pe Ulangen 26 ayat 5 seh 10, maka kai nina kata enda? Maka si sipersembahken em bagin pemena ulih juma si enggo ibereken Tuhan. Janah i bas dalanken persembahen enda nina Dibata man banta arah Imamat 23 ayat 21. I bas wari waktu kita nehken persembahen e, maka nina la banci kita ndahiken dahinta. E maka harus kita nehkenca pe. Radu kerina kita ras isi jabunta, lako uga kita nehken persembahenta man Dibata. Maka mari, senina turang dingen i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I bas kita nehken persembahen khusus man Tuhan, lit telu si ipeseh kami i bas wari enda. Rikutken Minggu Kerja Rani, mari sipehaga Tuhan alu tetap ngejapken pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhenta. Sebab pasu-pasu Tuhan kap erbanca maka lit si man persembahenta ku tengah-tengah gerejanta. Janah pasu-pasu Tuhan si datken kita e, uga kita rembakna ras Ia. Penemani ras penaruhken Tuhan bangsa Israel i Mesir nari ku taneh Kanaan, tentu pe melala tantangan, melala perjuangan si harus iadapina si lebih kurang 40 tahun. Tentu man banta pe kerina ngawan i perpulungen. Uga perdalanenta i Sumatera nari seh Pulau Jawa enda, tentu erbage-bage permasalahen si adapi kita seh kita ku taneh Jawa enda. Melala kita enggo ipasu-pasu Tuhan i bas pencarinta sada tahun enda. Mulai tahun lebih bulan 7 seh tahun enda enggo sada tahun. Tentu enggo melala si perani pemeren Tuhan bas kegeluhenta. Baik kita si erminaga, baik kita si enggo sebagai pegawai negeri sipil, ntah pe karyawan swasta. E maka, mari, merciklah ukurta, maka Tuhan tetap kap masu-masu kerina usahanta, bage pencarinta ras pendahinta. Maka lit si banci si persembahken man Tuhan. Si peduaken, gejapken maka persembahen kerja rani e me persembahen khusus man Tuhan. I bas Imamat 23 ayat 15 seh 21. Persembahen khusus si iserahken man Tuhan tetaplah si bereken si mehulina man Tuhan selaku persembahen si nggeluh. E maka tentu pe gereja harus nge pentar makeken uga kerna persembahen kerja rani. Gelah banci pe kerina arah persembahen khususta guna kerja rani, banci mendukung pelayanan i runggun enda. Aminna pe i bas paksa genduari, lit sada kebiaren i bas kita i bas virus corona COVID-19. Tapi mari, bagi kata ndai harus siaminken makana i bas tahun si reh enda lebih baik. Si peteluken emkapken, sehkenlah persembahen kerja rangi, sue ras si enggo isikapken i bas jabunta masing-masing. Tentu adi ngerana kita kerna persembahen si khusus man Tuhan i tengah-tengah jabunta, sicakapken asa kai nge enda pasna kerna kerja raninta. Tentu sitotoken gelah banci i bas tahun-tahun si reh, reh lalana banci kita nehken kerja raninta ku tengah-tengah gereja. E maka mari, nande bapa turang senina, sipesikaplah si mehulina, maka sisehkenlah kai si enggo sisikapken dingen sitotoken i bas jabunta. Sebab ingetlah, sitik ntah mbue persembahen si iberekenndu ku tengah-tengah rumun enda, seh kal belinna gunana i bas perdalanen gereja GBKP. Sieteh pe makana kerna kerja rani enda, 60% enda si peseh enda ku meterama, janah 40% tading bas kita guna pelayanenta. Bage pe arah ogenta ndai, Roma 1 seh 11. I ja enggo isuratken Paulus man perpulungen kerna perkuah ate Dibata, e me keselamaten si enggo ibereken Tuhan man manusia perdosa, khusus man kalak si tek. Erkinitekenlah tetap man Kristus. Janah pe ndai uga i bas invokasita. Uga Noah nehken persembahen man Tuhan kenca kin doni enda gelanggelangen. Maka enggo nde sibegi, maka ibuat Nuh kerina rubia-rubia si mejilena, guna itutung, guna ipersembahken man Tuhan. Janah Tuhan e pe meriah kal ukurna nganggep bau persembahen si Nuh. E maka mari, senina-senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus. Uga Nuah nehken persembahenna meriah ukur Tuhan. Tentu kita pe ersikap kita. Uga kita nehken persembahenta khusus kerja rani man Tuhan, gelah Tuhan pe meriah ukurna. Sebab maun-maun i bas kita nehken persembahenta, meriah siakap nge enda sisehken man Tuhan, labo meriah akap Tuhan. Janah pe kerna rubia-rubia si persembahken man Tuhan, i je ikatakenna maka persembahenna bulat, kibul. Kita pe tentu nehken persembahen e alu bulat ukur. La kita nehkenca pe erbagi-bagi ukurta. E maka arah kata enda, mari sisehken persembahen man Dibata alu bulat ukurta. Janah kai nina ndai i bas Kejadian 8 ayat 21? Nina Tuhan i bas ukurna, "Ndigan pe lanai Kusumpahi doni enda erkiteken perbahan manusia." Tentu i bas paksa genduari pe siidah uga kondisi bangsa ras negara. Maka Tuhan labo numpahi i bas paksa enda. Janah pe i bas ayat 22 ikataken Tuhan, "Kidekah doni enda lit denga, lalap lit paksa nuan ras paksa rani." E maka tetap ukurta kerina ngawan i perpulungen. Aminna doni enda pe enggo metua, tetap ibereken Tuhan man banta benih si mehuli, perturahna pe mejile, asilna pe memuasken. Enda me arapenta kerina i bas kita nehken perjalaninta. Mari sipehaga Tuhan, gelah alu bage tetap geluhta pe terkelin i adepen Tuhan. Enda me kata si banci kuseh kami bas wari enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur kal isehken kami man bandu, Tuhan, sebab kataNdu i bas wari enda. Uga kami, Tuhan, nehken persembahen khusus man bandu arah kerja rani kami. Kam, Tuhan, si ngajari kami kerina ngamangi perpulungenNdu. Gelah banci pe, Tuhan, kami sada jabu kerinana ras kesusuren kami. Kam isembah kami, ipuji kami arah kerja rani kami. SerayanNdu, Tuhan, enggo ngani ngerana. Tapi tek kami, Tuhan, kataNdu tetap erdahin i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto dingen erpengendes man bandu saja. Amin. Ipindo alu mehamat, asa bancina ras-ras kita tedis. Mari siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa, si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh diberu si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen ipersilaken kundul. Seh kita nehken persembahenta. Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan man banta. Ulangen 16, ayat 16b seh 17. Tupung si nehken persembahenta, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 343 ayat 1 saja. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami. ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta, ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, si tandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan i bas wari enda. I ja Tuhan berekenNdu denga kesempaten man kami lako ndengkehken kataNdu. Gelah banci kataNdu e Tuhan jadi cekupen kerina ngawan perpulungenNdu. Bage pe Tuhan ertoto kami, kerna persembahen si enggo peseh kami ku tengah-tengah gerejaNdu. Pasu-pasuNdu Tuhan persembahen si enggo ipeseh kami. Gelah banci pe Tuhan i bas wari-wari si reh enda, ermeriah ukur kami nehken persembahen kami. Terlebih Kam pe Tuhan meriah kal ukurndu ngaloken persembahen kami. E maka pasu-pasuNdu Tuhan, gelah banci igunaken bagi si ngena ateNdu. Janah si tading pe i bas kami Tuhan, pasu-pasuNdu, gelah banci ipakeken kami bagi si ngena ateNdu saja. Jenari pe Tuhan ertoto kami, kerna persembahen kerja rani kami i bas runggun Jampin enda. I ja Tuhan i bas tahun enda ilakoken kami me Tuhan i bas sektor kami masing-masing. Janah Tuhan mindo kami man baNdu, maka Kam Tuhan si nampati kami, gelah i bas kami nehken persembahen kerja rani kami. Banci Tuhan kami radu ras kerina keluarga-keluarga kami, lako nehkenca ku tengah-tengah gerejaNdu, gelah banci pe Tuhan arah persembahen kerja rani enda ibanci Tuhan igunaken kerina bagi si mehuli bagi si ngena ateNdu. Khususna pe Tuhan, kerna mempergunaken persembahen kerja rani enda. AjariNdu Tuhan kerina serayanNdu, gelah banci pe Tuhan igunaken sesuai ras program si enggo iaturken i tengah-tengah runggun enda. Gelah bage Tuhan, reh teremna pe jelma si nandai Kam, arah kerina pelayanen-pelayanen kami i tengah-tengah runggun enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami man kerina ngawani perpulungen kami. La ieteh kami sada persada perbeben kegeluhenna, baik ia ntah lit sakit Tuhan. Kam si pepalemsa. Adi lit ia bas kecedan ate pe Tuhan, Kam si ngapulisa, gelah banci pe Tuhan, arah kataNdu e, nambahi gegeh man kerina senina dingen turang kami i tengah-tengah runggun enda. Jenari pe Tuhan ertoto kami, kerna kerina anak-anak kami, pasu-pasuNdu kerina pendidiken anak-anak kami, gelah banci kerina Tuhan anak-anak kami, baik tingkat SD, SMP, SMA, perguruan tinggi, banci kerina anak kami enda, anak si pentar i tengah-tengah persekolahenna. BerekenNdu kesehaten kejuah-juahen man bana kerina. Bage pe man kami kerina orang tuana Tuhan. SampatiNdu kami, gelah banci pe Tuhan, kerina anak-anak kami banci iajarken kami bagi si ngena ateNdu saja. Bage pe Tuhan ertoto kami, kerna dampak pandemi Covid i bas tahun 19 pe Tuhan Kam si njagai kami kerina, Kam si magari kami kerina Tuhan. Gelah banci pe kerina ngawani perpulungenNdu, lit tetap i bas mejuah-juah. Pasu-pasuNdu pe Tuhan bangsa negara kami, pemimpin kami, presiden kami, ras wakil presiden kami. Bage pe Tuhan kerna pemimpin TNI Polri, baik menterina pe kerina Tuhan, pasu-pasuNdu. Gelah banci Tuhan kerina idalankenna bagi si ngena ateNdu saja. La erbagi-bagi Tuhan kerna golongan, gelah bage Tuhan pe termulia gelarNdu arah kerina pejabat kami. Bage pe Tuhan ertoto kami khusus kerna ingan kami tading Kabupaten Bogor, Kecamatan Tanjung Halang. Pe Tuhan pasu-pasuNdu, gelah banci pe Tuhan kerina RT RW kami tetap meriah ukur i bas kerina kerehen gerejaNdu ku tengah-tengah ingan enda. Mekuah ateNdu Tuhan, alokenNdu pertoton kami enda, isembahken kami man baNdu erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ipindo alu mehamat, asa bancina ras-ras kita tedis. Perpadanen man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta. Kai me si jadi tekadta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahndu alu ngendesken diringku ras mpersembahken ulih peranginku si mehulina man bandu." Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi. Kai nge si jadi tekadta?" Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku ras isi jabuku. Bagi Dibata pekena-kena bangsaNa, kai ndia tanggung jawabta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Sipegegehi perpadanenta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 381 ayat 1 saja. Sura-sura Yesus bangku, ersinar tetap. Nggeluh bujur ras mehuli, si ngedah terang. Ersinar terang, ersidah Yesus, ersinar terang, ku tetap ersinar. Mari sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami dulu si jahat nari, sebab Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Persembahkenlah geluhta. Pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kita jadi pasu-pasu man gereja ras man temanta manusia. Janah jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kita, janah iberena kita ringan i sekelewet delengNa si badia. I je ipasu-pasuna kita alu udan katawari kam perlu, batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kita nggeluh alu tenang i bas tanehta. Amin. Amin.